打雞蛋唔好再講 open an egg， 應該咁樣講。我相信雞蛋係一樣冇乜朋友唔中意食嘅嘢，不過雞蛋咧佢有一啲專有嘅動詞，就應該未必個個都識。Maria, open 4 eggs in this bowl. How to open eggs, Mom? 打雞蛋或者敲碎個雞蛋殼，我哋唔可以用 open 呢一個字，其中一個可以用嘅字咧就係 break an egg。不過 break an egg 亦有第二個意思咧，就係整爛咗隻蛋。Maria 打兩隻蛋落呢個碗度。Maria, break 2 eggs into this bowl. 對唔住啊，我整爛咗最後嗰隻蛋。I'm so sorry, I broke the last egg. 如果你想再 pro 少少，即係各位煮開嘢嘅朋友咧，你哋應該用 crack。crack 佢嘅意思咧係令到裂開。crack。Maria 打兩隻蛋落呢個碗度。Maria, crack 2 eggs into this bowl. 我幫你打啲蛋好唔好？ Can I help you crack the eggs? 打蛋同發蛋咧都有兩個英文字可以學嘅。如果打蛋或者攪勻佢咧，我哋可以用 beat eggs。咁如果我哋想用發勻佢，即係加多啲空氣落去咧，我哋可以用 whisk eggs。所以呢一種打蛋器咧，亦都係叫做 whisk。你可以用呢一隻叉打蛋。You can beat the eggs with this fork。你可以發到啲雞蛋起泡嗎？ Can you whisk the eggs until they're foamy？ 最後將蛋黃同蛋白分開咧，我哋有3個英文字需要學嘅，一個係 separate 分開，一個係 egg yolk 蛋黃，一個係 egg white 蛋白。不過喺一個簡化嘅表達裏面咧，我哋好多時都唔要 egg 呢一個字，就會就咁叫做 yolk 或者 yolks， white 或者 whites。請小心地幫我將啲蛋黃同蛋白分開。Please carefully separate the yolks and the whites for me。呢句說話如果想再 pro 少少咧，我哋可以唔提及蛋黃同蛋白，就咁講 separate the eggs。Please carefully separate the eggs for me。問下大家，你哋打蛋中意用叉、筷子定係 whisk 咧？留言分享一下。學到新嘢記住幫手 comment、like 同埋 share。